Ujan taruih je. Kalau dikecekan ujan, awak ndak mansyukuri namonyo. Ujan paneh namonyo rahmat. Yang penting kito bausaho manggaleh lancar taruih. Ah, nyo urang. Ndak ado urang ka mambali pulsa ke ko ah. Ah. Yo, cari ni. Cari nomor, Da. Nomor? Ado juo nomor, Da. Nomor telepon. Oh, nomor telepon lah. Ih, kecewa ko nomor ko, ko. Ah, ini tanyo nomor telepon caliak lah ni. Ah, mulai dari ujuang ko, sampai ka ujuang ko, sampai lah ka ujuang kina. Cukuik nomor ni. Ah, nomor itu ni. Nomor yang awalnyo 0778 ado, Da? 0778 tu nomor kode wilayah telepon Batam tu. Iko ko HP ko ni. HP. Iyo, nyo ado kawan nak nomor 0778. Nah, jadi awak nio lo model itu, Da. Itu nomor telepon tu. Ndak nomor HP tu ni. Kalau nomor HP ko ah, model ko ah, 0882, 0813, model itu. Tinggal rubah sih, 0778 masih. Mamuah diubah tu ni tu. Tu, patang kawan nak nomor 0778 di mukonyo. Di ma dibali, eh? Lai lengkap kan? Apo, Da? Banyak lengkap, caliak lah ko panuah sado yang sampai ka dapua ke tu. Ni sembarangan ni tanyo, mano iyo-iyo tu ni tanyo. Yang itu, Da, ba caro tu, Da. Kalau itu ni tanyo, yo ndak ado ni. 0778 tu ndak ado tu. Ko nomor HP-nyo. Oh, ba caro tu, Da. Nomor telepon ni tanyo, ma ado di siko. Itu nomor a yang ado leh, Da? Nomor HP mah. Ba caro tu, awak nio bana tu, Da, ba caro tu, Da. Iyo ndak ado ni, tampek lain lah ni cari lah. Kalau itu ni tanyo siko, rumik lo masalah tu mah. Ko sabanyak ko nomor nan itu ni tanyo. Ampek angko je nyo. Ma ado urang jua tu, Da? Ayo tampek sabalah sinan tu ke ado mah. Ah, cari sinan dulu. Bilah, bilah, awak cari dulu. Iya. Makasih, Da. Iya. Awak kecewa ko yo ka mambali pulsa, mambali kartu kai. Ampek angko nomor ditanyo ni siko, ma ka ado galeh awak lah jaleh banyak angko, eh. 0778 lah jaleh tu nomor kode wilayah Batam. Ayolah damam uni, uni ndak masalah yo laki tadi tu. Ah, nan dibacari. Ma main tetek ni tu. Ayo. Ah, lah uni lah baliak. Iyo, banyak, Da. Lah ado nomor tu. Nomor ayo tu ni tanyo lah tadi ndak ado doh mah. Yang ampek angko tu? Deh, uni, yang ampek angko kecek ni lah jaleh, ampek angko tu angko ga tu, angko togel tu mah. Ado, Da. Nak, awak ndak ngalih togel siko ro, cini ngalih togel, wak. Iyo, ba caronyo tu lah, Da. Ndak ado siko jua ro. Lah puta awak tadi, lah tibo lah siko. Iyo, ko di tampek nan lain lah ni cari. Uni caliak lah uni ko, ma ado nan ampek angko ko. Uni ni nak eboh lo ni jo Uda ni di rumah tadi ko. Kamari ni nan sumbarang-sumbarangnyo ni tanyo. Angko, eh. Alun ado Uda, alun ado Uda. Ayuh. Itulah, awak kan cari nomor nan ampek angko tu, apa ni? Ndak ado siko, iko lo paniang uni ndak ka dapek uni tu ro. Ah, carilah ni kini tu, ni kini tu di suduik tu gaya tu ya. Alah, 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 dari situ tadi ndak ado doh. Ndak ado doh, tampek lain ni lah ni cari. Ndak ado nan ampek angko tu doh. Sumbarang aja. Dari tadi. Bisuak kaban kalau ado, Da. Bisuak? Yo, ampek angko tu yo. Apo lah ni cari lain, apo lain, lain, lain. 0778 kan, Da? Ya, alah uni ko. Angko ni, ndak ampek angko je dia nyo. Dia nak kode alam dah ko. Kecek masang beti awak siko pulang. Eh, kecewa yo ka pacah talua tadi je. Ado lu urang batanyo angko, ampek angko je. Damam uni tu mungkin ko. Sacukuik-cukuik ko nomor dewa, nan ganjia tanyo. Ah, cari, Da? Tanyo je, Da. Apo tu? Mancari casing HP, Da, tapi yang anti tokok, nan ndak mau pacah tu, ado ndak, Da? Waduh, ba tu masalah e? HP awak ko, awak kan karajo bangunan, Da. Ah, jadi? Ah, acok kanai simen, acok kanai itu, acok rusak, Da. Ko HP awak, Da. Kanai timpok dek batu bata. Yo, kanai timpok dek batu bata lah. Aduh. Acok pacah, Da. Ah, nan anti pacah kalau ado, Da. Nan anti pacah, ya? Ya. Ah, murah caro lah, saba deh. Ya. Ah, ko anti pacah ko, Da. Ah, tu. Ah, jadi, Uda masuak ka dalam ko, tutuik. Ah, ado campang ka bawah model ko, ndak ka pacah-pacah pun dah dalam. Oh, iyo bana, Uda. Iyo bana, ko tampek e ko. Istimewa tampek e. Harago e ndak maha doh. 50 ajo lah. Sakik urang bali ko mah. Sayo model ko dah. Awak lah kecek ni sakik lah, jaleh wek e, karajo bangunan kecek diagiah safety nan rancak. Awak lo kecek ni damam. Wah, caro mainnyo ko. Ha. Bakarajo dah, masuakan ka dalam kope nak. Batutuik, atak lah lai. Mau kanai tembok, kanai batu, kanai simin, aman. Lah. Mantap, 50 ribu. Ya. Dah itu dah. Ndak usah ajo lah dah kalau ka model ko dah. Yalah, cari tampek lain je lah. Kok ka mambali dah, sonai ko. Mambali ko dah itu dah, mano ha. Tapi nio nan aman. Iyo, makasuik awak dah, casing ko dah, nak model ko. Ko ah lagi ko. Ai, ko yo. Nak lain lo sakik e pado tadi ko mah. Diagiah dek awak nan tagok, eh, indak kecek doh. Iyo lah damam panjang, Pak. Ma nyo urang mambali lai ko. Tapi lah pulsa, kini kok ado urang handphone ka dibali ka dek a nyo. Sambil manunggu tu. Untuang ado rasaki, alhamdulillah. Urang lai lalu banyak ilia mudiak je. Tah dek ujan ko, ko antah. A, Cik Rini, a bali? Tumpang lalu sajo, Da. Iyo lah, Da, ko mah. Lalu je nyo, yo, iyo nak mambali dah. Ah, sabana hari kini ko, ah. Ah, cari dah. Ado HP? HP lah, eh. Tapi, iko HP untuak apo rancana untuak gaek wak? Gaek wak di kampuang. Oh, di kampuang. Ah, mode, ado canggih tu. Ah, handphone jo tunjuak. Nah, handphone senter. Handphone senter? Yo. Ado. Ko nan canggih handphone dah. Ko senter ko. Ma senter. Ah. Iko untuak gaek wak mah, nyo ka apo mah? Ko senter ya. Nampak? Iko dibuek nunyian duian ndak bisa ko doh dah. Nyo HP ko wak bali, gaek wak ka maunyian duian. Jadi nyo sambia manelpon bisa jo nyo maunyian duian. Ah, jadi kalau model itu senter yo, talantak inyiak beko tu nyo ndak nampak tu doh. Ndak ado yang agak-agak tarang, senter tu. Lai. Ah. Nan langsuang ketek e doh. Iyo, iyo itu HP senter. Ah, Pak. HP a ko? Ko. Bah. Sini lu. Ah, ko canggih ko. Ko HP senter. Ma senter ah? Senter ko ah. Ah. Ah, Pak, senter ya. Iko mah nyenter nyamuak ko dah. Ma nampak ko? Sabana lah dah manggaleh. Tapi HP senter? Iyo, iko senternyo. Ma nampak duian turun ko? Tu baa lo bantuak e senter lai, kalau HP senter iyo model ikonyo dah. Ya Allah, udah ko. Kalau awak misal mancaliak duian ko malam kalam ah. Ah, yo. Iko ndak nampak duian ko doh. Beko sadang manyigi-nyigi ko, tasigi inyiak ko ah. Karam gaek wak di kampuang aja. Baa caro tu? Ndak ado nan agak upgrade saketek doh, yang rancak lah. Untuak mancari duian pulo, ya? Iyo, nyo sambia mancari duian kan manyenter tu. Ya. Habis salo manelpon. Ah, itu. Ado bana tu dah. Kalau itu kan ndak udah, ya. Ya. Sabar deh. Lihat do. Lamo nah. Sabar lu. Ko dah. Ah, ko baa caro duian ko? HP. Atau HP nyo? Abak udah manelepon. Kalau duian areh. Wah. Puncak iduang udah tu ah. Jaleh deh tu. Ah, iko nyo ko. Ah. Ko ruruik duian agak limo ko, ah. Ah, iko. Langsuang sanang gaek wak ko. Mantap kan? Ah. Ko baru HP senter namonyo ko. Ah, bara ko dah? Iko ko pitih ndak banyak lah. Bara tu? 300. Kurang lah lai. Cubolah cari, Da, cari kuliliang di Kota Batam ko. Ah, di siko adonyo ko. Yo, masa iyo iko di Jakarta murah ko, yo ndak? Ah, ko ndak pai Da Jakarta lah. Baganang mungkin. Yo, iko. Alah tahu sanang sikonyo lai. Ndak bisa kurang, Stan. Itu ndak kurang-kurang lai doh. 1.000 ndak kurang tu doh. Awak katuju nak, bungkuih ko, ado plastik ko? Ado. Ko ciek deh, Pak. Ko ciek kan? Yo. Nah, ko iyo baru HP senter namonyo ko. Iyo. Nah, makasih banyak, Da. Iyo, samo-samo. Pai dulu kan? Yo lah, pai. Nah, pai dulu, ah. Lah, makasih banyak, yo. Baru HP senter namonyo. Iyo. Awak ado-ado tanyo HP senter 7 duyan, gai. Untuang ado ciek tadi tu baa kaka dikambek senter. Ado. Ado. Macam tadu ajo jadi, yo kan? Pagunolah senter tu untuak mancari duyan di kampuang. Ari agak 5 tu balungguak-lungguak duyan itu. Ayo.